Karbi Anglong. Welcome to my another video. Pini lethot sitame nanglitum aphan Karbi Anglong along pen nongnam kachethangnei akehai Sonjoy Terang, alangli koso video si kacheparjan chengma lapen alangli kacheparjan tang son ko-an doma, laso aphuthak si nanglitum aphan pini lethot pusitame nangpaklang pon-ikpo. To tangte a video le start iklonang. Number 1, alangli kacheparjan cheng a film amen lake Lamsam. Nanglitum jongsi komane kelang longlelang korte-ingjir atum dolang pulo tangte YouTube along humri dam-ikra langdam-iknon. To tangte puthot number 2 le damthulonang. Number 2 lake Kanghon Amekkri 1. Labangso film pusitame YouTube along humri dam-iknon, kelang longlelang korte-ingjir atum do pulo tangte. Number 3 damthulonang, lake Ekai Amongve. Number 4, Ing-angdu Ekopai Kave. Number 5, Nekai Asimbon. Number 6, Hiju Phan. Number 7, Tingne Un-e 1. Number 8, Didi Mulori. Number 9, Lamchak. Number 10, Raje. Number 11, Kanghon Amekkri 2. Number 12, Kanghon Amekkri 3. Number 13, Kurvangthu. Number 14, Lekha 2. Lahai helo alangli kacheparjan tang a film amen aphailo. Lahai a film nanglitum lang longlelang pulo tangte non amat YouTube along humri dam-iknon. Neli full film aphai si lakha pon thekchotlo don marli atum, lasi kopine a video short movie lahai ke lakha ponpedetlo, lasi kechokche kelele do-an pusitame nangdijapo pusi ning chethelo lapen neli channel komane korte-ingjir atum subscribe-ik-e lang pute subscribe-ik tame lapen next video le chetongthunang de ho, kardom.